Abaana aba abaingi bari omu tauni eya Katerera kandi baine amatsiko ngu obundi gavumenti yabakwatiraho bakaruga omu mbeera ei barikutuuramu bakatereera. Ti mbeera nungi. Mbwenu ekishushani ky'omwana tusanga kundi omu paramenti yaitu aha tushutamire aha turiyo niturya nk'obukoora obu titwine by'okukora emirimo yoona ekabura titwine mirimo twetaaga eby'okukora naitwe tufuneho nka nka purojekiti eyo turabaasa mbwenu twineho kugira ngu twebeiseho nk'itwe ekibiina kyaitu nk'abarasta abanyakumbiina nka chairman waabo. Itwe turi hanuya ahabw'ensonga nkye ezi nkubaasa kubagambiraho. Kuburwa emirimo ekyo nikyo kintu ky'okubanza. Na n'abantu okutureeba nk'ababi tusharamu tugira ngu katubahiguze twije twesitamire kunu. Nka Museveni ku arikukikora omuri Kampala nituhurira nayamba ghetto oreba nti yagiha 800,000 yagiha 3 million kwonka itwe tihaine eki twareebire. Aba hoona nibagira ngu omu bwire obw'akaruuru abeebembezi nibakira kubakoresa emirimo yaabo beitu bahendera banaabiire busha nka muyonga. Abebembezi bitu abitukusindikayo omu gavumenti kuri kuza kutusakirayo eki batusakirayo tubakuhikayo itwe nk'itwe abaana b'omu ghetto batwebwa tibagaruka kututeekateeka orunaku no na rumwe barinda obwire bw'obururu obu burahike bakiiza kunuya bakatusanga akakugabira omutwaro ngoze gurya mirungi na n'amarwa onye kigume kiri ki kiri ekyo. Izoogo basiiba nibamwesongora banu baruga kwesongora ogu hakatahamu ondiijo nawe nibamwesongora abakwatire eky'omutwaro kibe ekyokurya kikahweraho. Hati itwe tutandikireho gurupu yitu egi eya Ghetto Katooma Ghetto Youth Association kugira ngu nitwe tubaase kugira eki twayeyamba emyoga ei twayetandikiraho nk'itwe nk'abantu. N'abakozi ahabw'okuba tiharimu omwana ngu n'ekirema tiharimu omwana orikutakwekora bagira ngu babona emirimo y'okukora nibabaasa kuza aha mirimo. Twine ekindi ekikukwetaaga kugira ngu tufune ekibakweta nka ghetto rehabilitation center kugira ngu n'omunyeeto yaaba yakyama ninga omwana muto yaaba yakyama osange ngu hariho omwanya ogwakubaasa kuzayo bakamutereeza akagaruka aha layini. Bamwe omu baana aba nibatoroka omu maka ahabw'emiturire mibi abandi nibasindikwayo abazaire baabo kubashakira okurabira omu kushabiriza kandi abandi n'ebirare. Abamwe bakasoma kwonka we tihaine okumanywa nka gavumenti ya hati tihaine arakuha emurimo. Amakuru aga gashakwa Onesimus Ndyanabo omuri Rubirizi.